Selamat pagi Ibu, permisi. Apa benar ini dengan Ibu Bening? Benar. Boleh saya lihat gelarnya? Boleh Ibu sebutkan nama, tanggal lahir dan umur Ibu? Bening 18 tahun 14 Maret 2005. Baik, benar. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan batu efektif, di mana ini akan membantu Ibu mengeluarkan sputum atau dahak yang ada di tenggorokan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Sedia. Oke, baik. Sebelumnya, apakah Ibu bisa duduk di tepi ranjang? Saya bantu. Sebelum tindakan, perawat menutup sampiran dan mencuci tangan 6 langkah. Baik, kita akan mulai dulu ya. Pertama kita akan memasang perlakuan terlebih dahulu. Tangan Ibu boleh di atas paha. Baik, untuk melakukan latihan batu efektif, Ibu bisa mengikuti saya. Saya akan memberikan contoh. Yang pertama yaitu menarik napas selama 4 detik, menahannya 2 detik, dan menghembuskannya 6 detik. Boleh ikuti saya, Bu? Nah, sudah, Ibu bisa melakukannya sendiri, dan di latihan terakhir Ibu bisa membatukannya selama 2 kali ya, Bu. Hembuskan, tarik nafas, tahan, hembuskan, tarik nafas, tahan, batukan. Baik, saya catat dulu ya, Bu, atas namanya dengan Ibu. Baik, permisi, saya akan sampirannya, pelaknya. Baik, Ibu boleh berbaring lagi, membantu. Baik, penanganan sudah saya lakukan. Apakah Ibu sudah merasa baikan? Sudah. Adakah yang ingin ditanyakan, Bu? Baik, kalau Ibu membutuhkan sesuatu, saya ada di ruang perawat, dan keluarga Ibu bisa memanggil saya ataupun memencet bel yang ada di samping tempat tidur Ibu. Baik, saya permisi ya, Bu.